Il était venu réduire en cendres toute une lignée. Il ne s'attendait pas qu'elle soit le feu qui le consumerait à son tour. Le vent qui balayait les remparts de la forteresse de Hautefond, au cœur des Alpes dauphinoises, charriait l'odeur du fer et de la neige imminente bien avant que les premiers cris ne retentent. J'étais seul sur les créneaux couverts de givre, mon manteau de laine grise claquant contre mes chevilles comme une bête vivante. 23 hivers avaient passé depuis que j'avais poussé mon premier cri dans l'aile des domestiques, enfant illégitime que personne n'osait nommer à la lumière du jour. Mortelia de la maison de Kergalen née du mauvais côté du drap, élevée parmi les grimoires poussiéreux et les herbiers plutôt que dans les salons et les banquets. On me tolérait uniquement parce que je savais lire les langues interdites, refermer une plaie avec quelques runes murmurées et disparaître quand arrivaient les invités de marque. Tout le royaume jurait que le souverain dragon avait péri 1000 ans plus tôt, abattu par le grand seigneur Gauthier de Kergalen, mon père. Des statues de lui trônaient sur chaque place de village, l'épée levée, le pied posé sur le cou d'un monstre brisé. Les enfants chantaient des complaintes le dessus. Les troubadours s'enrichissaient. Ils mentaient. Il arriva au lever de la lune. Pas sous la forme du cauchemar ailé gravé sur les portails des églises, mais en homme, grand, drapé d'ombre vivante, traversant les rangs de chevaliers en armure comme une tempête traverse un champ de blé. Les épées se brisaient sur lui comme du verre. Les sorts se défaisaient en plein vol, aspirés par le vide qui collait à sa peau. Je regardais depuis les hauteurs tandis que messire Aldric, mon demi-frère légitime, l'héritier doré que tout le monde adulait, chargeait avec l'épée ancestrale qui avait autrefois transpercé le cœur du dragon. L'inconnu saisit la lame à main nue. L'acier hurla. Un battement de cœur plus tard, la tête d'Aldric roulait sur la neige, les yeux encore écarquillés d'incrédulité. J'aurais dû fuir. Toute personne saine d'esprit l'aurait fait. Au lieu de cela, je descendis l'escalier en colimaçon, enjambant des corps qui étaient passés de vivants à simples dépouilles en quelques minutes. La grande salle puait le sang et la peur. Là, à genoux au milieu des ruines de son héritage, se tenait le seigneur Gauthier de Kergalen, tueur de dragons, héros du royaume, soudain vieilli et minuscule. Le regard de l'inconnu trancha la fumée et me trouva. Ses yeux étaient d'or en fusion cerclés de rouge impossible, inhumain, beau comme un incendie de forêt juste avant qu'il ne dévore votre maison. Quand il sourit, toutes les torchées de la salle vacillèrent d'un seul coup. Mortelia, râla mon père, du sang aux lèvres. Fuis. L'inconnu pencha la tête, m'observant comme un prédateur étudie une proie blessée qui a décidé, sans raison, de lui offrir sa gorge. Non, dit-il, et sa voix était grave, douce comme du velours râpeux, ancienne comme les racines des montagnes. Elle reste. Il enjamba le corps de mon père comme on évite une flaque et s'arrêta à un pas de moi. Une chaleur lourde émanait de lui, épaisse comme un midi doux, chargée d'ozone, de pierres brûlées et d'autres choses de plus sombres, le deuil calciné. Tu es le prix, me dit-il calmement. La dernière dette. Une vie pour une vie. Un cœur pour le cœur qu'on m'a arraché. Je relevai le menton, goûtant le fer sur ma langue. Alors tue-moi et qu'on en finisse. Son rire fut doux, presque émerveillé, comme si je l'avais surpris. La mort serait une miséricorde, petite sorcière. Et la miséricorde est une langue que j'ai oubliée il y a des siècles. Il tendit la main lentement, délibérément, me laissant tout le temps de reculer et écarta une mèche de cheveux noirs de ma joue avec des phalanges marquées par le temps et les guerres. Son contact brûlait plus froid que le vent qui hurlait dehors. Je suis des morts, dit-il, et ce nom s'installa dans mes os comme un second squelette. Et toi, Mortelia de Kergalen, tu viens avec moi. Les chaînes qui se refermèrent sur mes poignets étaient d'obsidienne forgée d'os de dragon, tiède et pulsante comme un second cœur. Elles ne mordaient pas, ne blessaient pas. Elles me rappelaient simplement, à chaque battement, que je n'étais plus libre. Ce fut la nuit où le ciel saigna cramoisi et or, et où j'appris que certains feux ne réchauffent pas, ils consument tout, même celui qui les a allumés. Il m'emporta à travers la tempête sur des ailes qui n'existaient pas un battement de cils plus tôt. D'un instant à l'autre, nous passâmes des ruines fumantes de Hautefond à l'immense vide au-dessus des nuages. J'étais blotti contre une poitrine d'écailles d'obsidienne luisante comme de l'huile renversée. Le vent hurlait si fort que je le sentais dans mes dents. Je ravalai mon cri, l'orgueil était tout ce que la nuit m'avait laissé et enfouis mon visage au creux de l'épaule où l'aile rejoignait le corps. Il sentait la fumée,
l'ozone est quelque chose de sauvagement libre. Quand nous atterrîmes, le monde que je connaissais avait disparu. Une aiguille noire s'élevait d'une île flottante de roches acérées suspendues au-dessus d'une mer infinie de nuages. En dessous, de lentes rivières de magma rougeoyaient à travers les fissures de la terre, peignant les nuages en orange sang. Pas de porte. Pas de garde. Seulement un vent qui chantait dans une langue plus vieille que les mots et le cri lointain de quelque chose d'ancien qui tournait très bas. À l'intérieur, les couloirs étaient taillés dans la nuit même, murs veinés d'argent vivant, torchés de feux bleus qui ne chauffaient ni nombraient. Mes chaînes tintèrent sur les dalles d'obsidienne comme des cloches funèbres. Chaque pas résonnait à l'infini. Desmorts les ôta d'un geste des doigts et me regarda, indéchiffrable, frotter mes poignets engourdis. « Tu ne fuiras pas, dit-il. » Ce n'était pas une menace. Une certitude, comme la pesanteur. Je ris un rire sec, amer, à moitié fou. Et où irais-je exactement, dragon? Sauter en priant pour que les nuages me rattrapent? Quelque chose vacilla dans ses yeux d'or cerclés de rouge. Amusement? Reconnaissance? Tu as la langue de ton père, murmura-t-il. Et rien de sa lâcheté, lâchez-je avant que la raison ne me rattrape. Ses narines frémirent. L'espace d'un battement de cœur terrifiant, le glamour glissa et je le vis, cornes recourbées comme des flammes gelées, elle à demi déployée, griffes allongées, yeux brûlants d'une rage millénaire. Puis le masque se referma et il redevint simplement l'homme le plus beau et le plus effrayant que j'aie jamais vu. Ta chambre, dit-il en désignant une porte qui venait de naître dans la pierre nue. Je passai devant lui parce que lui tourner le dos était le dernier lambeau de pouvoir qui me restait. La pièce était immense, baignée d'une lumière d'étoiles qui tombait d'un plafond de cristal. Un lit noyé de soie noire. Des rayonnages entiers de livres reliés d'écailles de dragons et de cuir plus vieux que les royaumes. Un âtre où dansait un feu violet sans bois ni fumée. Mon souffle se bloqua, la moitié des volumes ici étaient réputés perdus lors de l'incendie de la grande bibliothèque de Lyon, 5 siècles plus tôt. J'attendis que la porte se scelle avec le bruit d'un tombeau qui se referme. Alors seulement je m'effondrai sur le sol froid, enroulai mes bras autour de mes genoux et laissai enfin couler les larmes. Pas pour mon père. Pas même pour Aldric, pauvre Aldric insensé. Je pleurais la jeune fille qui avait cru que le savoir pouvait la protéger de tout, qui s'était cachée dans les bibliothèques pendant que le monde jugeait sa valeur à la pureté de son sang. Dehors, par la fenêtre en ogive, l'aube embrasa les nuages d'or, et je sentis la première traction au creux de mon ventre, un hameçon derrière mes côtes, doux mais inexorable. Le lien. Il n'avait pas menti. J'étais son épouse de guerre, son trophée, sa vengeance. Et quelque chose en moi, traître qu'il était, commençait déjà à répondre. Les jours se fondirent en semaines, peut-être en mois, le temps se comportait bizarrement au-dessus des nuages, s'étirait et se pliait comme de la soie entre des mains agitées. Desmorts me laissaient presque toujours seule la nuit. Je rôdais dans la bibliothèque sans fin, effleurant des runes qui faisaient mal à regarder, apprenant que le feu draconique pouvait cautériser une plaie ou arracher la chair des os d'un seul souffle. Je mémorisais des sauts capables de retenir une montagne et des maléfices capables de défaire une âme. Le savoir est une armure, me répétais-je. Le savoir est une arme. Parfois il me convoquait dans la salle du trône, une caverne immense ouverte sur le ciel, où il siégeait sur un siège forgé des épées fondues de tous les chevaliers qui avaient tenté de le tuer. Il posait des questions de cette voix de velours râpeux qui faisait frissonner ma peau. Pourquoi ton père t'a-t-il caché comme un secret honteux? Que sais-tu du rituel de l'écaille-cœur? Rêves-tu déjà de moi, petite sorcière? Je répondais par du sarcasme, des demi-vérités et parfois une insulte bien placée. Il écoutait comme si chaque mot était une lame qu'il savourait contre sa langue. Un soir, il me trouva dans les archives, plongé dans un grimoire relié d'écailles bleu nuit. Le chapitre parlait des liens d'âme permanents, douloureux, indestructibles. Tu lis couramment l'ancienne langue, remarqua-t-il, adossé à une colonne de marbre noir. Le clair de lune sculptait d'argent la ligne dure de sa mâchoire, la colonne puissante de sa gorge. Ma mère était guérisseuse de campagne, dis-je sans lever les yeux. Elle m'a appris avant que les tiens ne réduisent son village en cendres. Un silence assez épais pour étouffer. Je n'ai rien brûlé cette nuit-là, répondit-il enfin, très bas. Je dormais sous la montagne de fer, changée en pierre.
Je refermai le livre d'un coup sec. Comme c'est pratique. Il s'approcha. Une chaleur tremblante emplit l'air entre nous, lourde et enivrante. Crois-tu vraiment que tous les monstres portent des écailles, Mortelia? Je soutins son regard. Certains portent des visages d'hommes et commettent pourtant les mêmes atrocités. Son sourire fut lent, dangereux, bordé de quelque chose qui fit trébucher mon pouls. Attention. On dirait presque du flirt. La chaleur me monta aux joues. Le lien tira, vif, impérieux, un fil qui se resserrait autour de mon cœur. Mon souffle se bloqua. Il se pencha pour prendre le lourd volume de mes doigts engourdis. Sa manche effleura mon poignet, et le contact fut une traînée de feu jusqu'à l'os. Page 217, murmura-t-il, son souffle remuant les petits cheveux de ma tempe. La partie sur la rupture du lien. Tout est faux. Chaque mot. Puis il disparut, ne laissant que l'odeur persistante de fumée, d'orage et le battement affolé de mon cœur traître. Cette nuit-là, je rêvais d'elles enroulées autour de moi comme une ombre vivante, de crocs effleurant le creux de ma gorge sans mordre, d'une voix plus ancienne que le chagrin murmurant mien, mien, mien dans une langue de flamme. Je me réveillai le souffle court, les draps emmêlés autour de mes jambes moites, une faim entre mes cuisses qui m'effrayait plus que n'importe quel dragon. Il portait une cicatrice que je n'étais pas censé voir. Je la découvris la nuit où l'orage tenta d'arracher l'aiguille au ciel. Le tonnerre éclatait comme la colonne vertébrale du monde. La pluie fouettait de biais, transformant le balcon en cascade. Je le trouvais là, chemise collée à chaque ligne dure de muscles, regardant le cœur de la tempête comme s'il pouvait lui donner des réponses. Un éclair fourchu illumina la cicatrice déchiquetée qui courait de son épaule gauche jusqu'au milieu de sa poitrine là où l'épée de mon père avait transpercé le cœur du dragon 1000 ans plus tôt. Elle luisait faiblement, comme des braises sous la cendre. J'aurais dû le laisser avec ses fantômes. Au lieu de cela, je sortis sous l'averse. Tu vas attraper la mort, dis-je, la voix presque noyée dans le vacarme. Il ne se retourna pas, les dragons ne meurent pas de froid. Mais ils meurent de solitude, répondis-je sans réfléchir. Sa tête pivota brusquement. La pluie ruisselait sur son visage comme des larmes qu'il était trop fier pour verser. Ne fais pas ça, gronda Théil, à vif. Ne prétends pas comprendre. Je comprends la perte. Ma voix se brisa comme le tonnerre. Ma mère a brûlé en hurlant. Mon père m'a vendu avant même de m'avoir tenu dans ses bras. Je sais ce que c'est d'être la dernière de son espèce. Pendant un instant, l'orage fut le seul bruit au monde. Puis il bougea plus vite que la pensée et je me retrouvai plaqué contre la balustrade, son corps un mur de chaleur qui m'emprisonnait, ses mains de part et d'autre de ma tête. La pluie plaquait ma robe contre ma peau, sa chemise était presque transparente. Ses yeux flamboyaient. « Tu n'es pas la dernière », gronda Théil, la voix tremblante de violence contenue. « Tu es l'écho de l'homme qui m'a tout volé. » Je relevai le menton. « Alors pourquoi ne m'as-tu pas tué ?» Sa mâchoire se crispa. Le lien rugit entre nous blanc, brûlant, vivant. « Parce que l'idée seule me donne l'impression de mourir une seconde fois, » souffla Théil, et l'aveu brisa quelque chose dans l'air. Le tonnerre noya mon hoquet. Il se pencha jusqu'à ce que nos souffles se mêlent, jusqu'à ce que je goûte la pluie, la fumée et le deuil ancien sur ses lèvres. « Dis-moi d'arrêter, » murmura-t-il contre ma bouche, la voix rauque. J'aurais dû. À la place, mes doigts s'agrippèrent à sa chemise trempée, juste sur la cicatrice qui était le crime de mon père fait cher. Il trembla, vraiment trembla, et posa son front contre le mien. La pluie nous lavait tous les deux, effaçant le sang de blessures anciennes que ni lui ni moi ne pouvions refermer. Nous restâmes là, deux créatures brisées ayant peur de voler complètement en éclats, tandis que l'orage faisait rage et que le lien chantait un chant que nous n'étions pas encore prêts à nommer. Les dragons ont un nom véritable. Prononcez-le, et vous tenez le pouvoir sur la créature ou vous liez votre âme à elle pour toujours. Je trouvai le sien gravé dans le sang sur un éclat d'obsidienne caché derrière un faux panneau dans les archives les plus profondes. Ce n'était pas des morts. C'était le masque qu'il montrait au monde. Le vrai nom était plus vieux que les montagnes, beau comme une malédiction mortelle, dévastateur comme l'aube après une nuit sans fin. Je gardai l'éclat dans ma poche 7 jours durant, le sentant brûler contre ma cuisse comme un charbon vivant. La 7e nuit,
il vint dans ma chambre sans s'annoncer. Il emplissait l'encadrement de la porte, pieds nus, chemise délacée, cheveux en bataille après le vol. Le lien tira si violemment que je vacillai. « Dis-le » souffla Théil. Je clignai des yeux. « Quoi ?»« Mon nom. Celui que tu as trouvé. Dis-le, et mets fin à cette torture. » Je sortis l'éclat de ma poche. Les runes brillèrent entre nous comme des étoiles captives. « Si je le prononce, demandai-je dans un murmure, que se passe-t-il » Ses yeux étaient des océans anciens de douleur. « Tu pourrais m'ordonner de te libérer. Ou de m'agenouiller. Ou de brûler le monde. Ou de t'aimer jusqu'à ce que les étoiles tombent. » Le dernier mot fendit l'air comme de la glace qui se brise. Je m'approchai. L'éclat tremblait dans ma paume. Il s'agenouilla quand même lentement, délibérément jusqu'à ce que sa tête soit au niveau de mon cœur. « Dis-le, Mortelia » souffla Théil. « Libère-nous tous les deux. » Je baissai les yeux sur l'être le plus terrifiant qui ait jamais existé, agenouillé à mes pieds, attendant le jugement ou la grâce. Puis j'ouvris la main et laissai tomber l'obsidienne. Elle se brisa en 1000 morceaux scintillants qui chantèrent en mourant. « Je ne veux pas d'un esclave, dis-je, la voix tremblante de tout ce que je ne pouvais pas encore avouer. Je veux. » Il se redressa d'un bond et m'embrassa. Pas doucement. Pas tendrement. Un baiser comme la fin d'un monde et le commencement d'une autre guerre et reddition, 1000 ans de solitude trouvant enfin son reflet. Ses mains encadrèrent mon visage, ses pouces caressant mes pommettes comme si j'étais fragile, sacré, inestimable. Je goûtais le sel, le mien ou le sien, impossible à dire. Quand nous nous séparâmes, nous tremblions tous les deux, front toujours collé, respiration saccadée. « Mortelia » dit-il, et mon prénom dans sa bouche était prière et damnation et maison. Je posai mes doigts tremblants sur ses lèvres. « Pas encore » soufflai-je. « Je ne suis pas prête à te perdre à cause d'un mot. » Son sourire fut petit, brisé et la plus belle chose que j'aie jamais vue. « Alors j'attendrai » répondit-il. « Même si cela doit prendre encore 1000 ans. » Ils vinrent me chercher à l'aube. Les seigneurs survivants du royaume, ceux qui avaient autrefois porté des toasts à la légende de mon père, se rassemblèrent sous des bannières de vengeance sacrée. Ils appelèrent cela la croisade de l'aube. Ils jurèrent d'abattre le dernier dragon et de délivrer la fille du tueur de dragons de ses griffes maléfiques. Ils forcèrent la mer de nuages avec des nefs volantes volées dans des hangars interdits et des sorts arrachés à des grimoires qu'on aurait dû laisser enterrer. Desmorts les affronta sous sa forme véritable, elle éclipsant le soleil, rugissement ébranlant les fondations du monde. Je regardais depuis la plus haute tour tandis que des fleuves de feu tombaient du ciel et que les nefs s'écrasaient comme des feuilles enflammées. Mais ils étaient trop nombreux. Un harpon forgé de fer froid et de haine, conçu exprès pour transpercer un cœur de dragon, trouva sa cible. Il s'écrasa sur l'île dans un éboulis d'écailles d'obsidienne et de sang écarlate. Je courus. À travers la fumée et le métal hurlant, pieds nus sur la pierre acérée comme des promesses brisées, jusqu'à le rejoindre. Il reprenait forme humaine, la blessure à sa poitrine noire et s'étendant comme de l'encre renversée. « Non » octai-je en pressant mes deux mains sur la plaie. « Non, tu n'as pas le droit de mourir pour moi. » Son sang recouvrait mes paumes chauds, métalliques, vibrant d'un pouvoir plus ancien que les dieux. « Mortelia » Sa voix n'était plus qu'un fil de fumée. Je fis la seule chose restante. Je me penchai et pressai mes lèvres sur la blessure, buvant le feu à même la source. La puissance explosa en moi, douleur et extase tressées si étroitement que je ne savais plus où l'une finissait et l'autre commençait. Le lien hurla de triomphe. Ma vision devint blanche, puis or, puis rouge feu de dragon. Quand le monde revint, la blessure se refermait. Mes mains brillaient d'une lumière d'ambée vive. Des écailles, petites, iridescentes, naissaient le long de mes clavicules comme un bijou mortel. Il me regarda, les yeux écarquillés de terreur et de vénération. « Que as-tu fait » souffla Théil. « J'ai choisi » répondis-je, et ma voix portait l'écho du chant draconique. « Je t'ai choisi. » Derrière nous, les débris de la croisade fuirent dans le ciel en feu, traînant fumée et rêves brisés. Un an plus tard, nous nous tenions sur le balcon reconstruit, regardant le monde que nous avions fracassé commencer lentement, douloureusement à guérir. Les îles flottantes n'étaient plus des prisons.
Des érudits mortels arpentaient les couloirs aux côtés d'archivistes zélés qui s'étaient cachés pendant des siècles. Le trône d'épée fondue avait été refondu en cercle, 2 sièges, côte à côte, égaux. Je ne portais pas de couronne. Il ne portait pas de chaîne. Le lien brûlait encore entre nous, plus vif désormais, trempé par le choix plutôt que par la force. Certaines nuits il se réveillait en sursaut, hanté par des rêves de feu et de perte. Je traçais la cicatrice sur sa poitrine et murmurais le vrai nom que je n'avais jamais prononcé à voix haute, doux comme un souffle, farouche comme un serment jusqu'à ce qu'il se rendorme, enveloppé dans mes bras et l'ombre de mes nouvelles ailes. Certaines nuits je me réveillais en cherchant la main d'une mère qui ne reviendrait jamais, et il repliait ses ailes noires de nuit autour de moi dans l'obscurité, murmurant que j'étais chez moi, en sécurité, à lui. Nous régnâmes. Nous détruisîmes. Nous rebâtîmes. Quand les vieux seigneurs chuchotaient que la fille du tueur de dragons était devenue la reine du monstre, je souriais avec des dents un peu trop pointues et les laissais se demander lequel de nous deux avait vraiment capturé l'autre. Le pouvoir a un prix. L'amour en a un plus tranchant. Nous payâmes en sang, en feu et dans la lente et exquise terreur de nous choisir chaque jour. Certaines nuits nous dansions au bord du gouffre, dans les ténèbres, l'un dans l'autre, dans tout ce qui vient après que les monstres et les jeunes filles ont compris qu'ils racontaient la même histoire. Et quand le monde levait les yeux vers le ciel et y voyait 2 ombres au lieu d'une, il apprit à craindre et à espérer en égale mesure. On dit que quand le dernier dragon mourra, le ciel oubliera comment retenir les nuages. Ils ont tort. Je trouvai la dernière écaille, celle qui avait poussé sur son cœur après que j'eus bu son feu, posée sur mon oreiller un matin. Elle était petite, iridescente, chaude comme une peau vivante. Dessous, un mot de son écriture fine et élégante. Si je redeviens jamais le monstre, brise-la. Achève-moi. Sauve-toi. Je t'aimerai même dans l'oubli. Je ris jusqu'à pleurer, jusqu'à ce que mes côtes me fassent mal et que les larmes tracent des chemins nets dans la suie de vieux chagrins. Puis je rejoignis le balcon le plus haut où il m'attendait, elle à demi déployée contre l'aube, silhouettée d'or. Je pressai l'écaille dans sa paume et refermai ses doigts dessus. Jamais, lui dis-je, la voix aussi ferme que le lien entre nous. Nous en avons fini avec les sacrifices. Il m'étreignit violemment, ses ailes nous enveloppant jusqu'à ce que le monde se réduise au tonnerre de 2 cœurs qui avaient appris, on ne sait comment, à battre à l'unisson. Ensemble, alors, murmura-t-il contre ma tempe. Toujours, répondis-je. Loin en bas, le monde balafré, étrange et nouveau continuait de tourner. Au-dessus, 2 créatures qui n'auraient jamais dû s'aimer se tenaient elles contre elles et regardaient l'horizon s'embraser de la promesse d'un nouveau jour qu'ils se battraient bec et ongles pour mériter. Certains feux détruisent des royaumes. Le nôtre avait appris à éclairer les ténèbres.